Amin. Aku kabar minggu kemarin kita nomor 505 ayat 1 diatul. Mari hite goar ini pada ama, doh goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni ton di perbadia na kumupalangi doh tanon. Amin. Marlas ni roha mahamurap doh Jerusalem, jala marolo kolong nila ibana sudihamu, aliak kana horong roha di ibana. Marlas ni roha si kutu marap doh ibana sudihamu, aliak kana masa roha bila ibana na sa ilaon. Las do roha kudiak kana madok tuau, beta ika manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangiang bahita. Ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo kaduh muyud jolma doh dewata. Pupuji hami guarmi, jaga hudok hami mauliate tuho, alani saluhut na binayan mi, patupahon hangulun nami. Sadungani mahami marhite-hite asi diroham, asa hupikiri hami toktong na tinaom doh hamamatem. Asa huasakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong, jala asa marroha haolongon hami, huhu madok mauliate tuho,
Asawalo kami mangingutun horo di hamatian. Ale Tuhan Yesus, di homatanga puji-pujian di tonga-tonga di salut huria. Naung kinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Ola nion ro di salin